Tanemi pai ni bushi, ken züngdangba 189, 189, 189, Tanemi pai ni bushi. Tanemi pai ni bushi, kü timtem mapang nung, pai tapubang nung bener, kidangi anir ao. Teyartemi kenchi tena koda menden nung pelatem. Ni bushiba meim, alangzükba azü, talidak agütsüba taoji. Tesüngmangtsü tekümtet taoji, menenzübo pai shido, pai totsü inoktsü. Tanemi kü dang ashi, na teti kü meyong. Kodang amang ashiba o yagi kü mulung sendaktsü. Ni bushiba meim, alangzükba azü, talidak agütsüba taoji. Tesüngmangtsü tekümtet taoji, ojang tarak pai sayu, ni asoshi ayim, atalaba aikurang pa kolak nung semtsü. Kü dak kechi tajung ngua pai yamai tekangshi arem. Ni bushiba meim, alangzükba azü, talidak agütsüba taoji. Tesüngmangtsü tekümtet taoji, mapang tatem arudang tesüngzük alitsü. Ano dang ka arutsü tesangwa tulu nung, kodang pai asenok jadir Yisu den teti alitsü. Ni bushiba meim, alangzükba azü, talidak agütsüba taoji. Tesüngmangtsü tekümtet taoji. 283 lapokti, 283, renema. 283. Timtem tati tang tejashi, aremtsü renemer, pai mulung ra tangar yoktsü, ni kidang alitsü. Aotsü saka atatsü a, kü shilem inyakdi, mapa tulu Tsüngremi kentener ajak moajang. Maneni Tsüngrem chirtem amangba pur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Asenok music ministry ajanga, music director yanir, tanela ken atemba ajanga temoatsü nguogo, ano asenok metet pela kar, asenok den metet pelatepdi. Tanü ya Impur Baptist Arogo nung Doctor Akok Amer ordination sentong agidagi, Impur pastorba sentong, ordination sentong agidagi, aser iba nung shilem agitsü asoshi asen sanaker Reverend Doctor Aiwati pa tuagi, pa convener ser iba sentongji aja yangdagi, asenoki Impur Baptist Arogo aser sanaker atenba shilem agiba aser Doctor Akok parnok sentong ajak nung Tsüngrem takokba lidakjang ta sarasadema atettsü ibaji metetdaktsür. Peren Town Baptist Church ajanga ayongba 6 and 7 September 2025 Mission Crusade nung o jembitsü Mister Imnatoshi Longkumer, Associate Pastor, tua lir. Sentong temoatsü asütsü sarasadem nung asenoki yaridi. Ano maneni Mister Yimti Aküm, Associate Pastor, aser Mister Yimti Memba, Associate Pastor, Vellore nung luagi tang ya Pastoral Counseling Training nung tendagi, asenoki tena atema sarasadem nung bilemdadi. Asen arogoburtem asoshi sarasadem sentong ka ayonger iba ya fellowship ajak nung taoba mapanga metetdaktsüogo. Iba ya asenok anogo lir, minute lir, züngia sarasadem ta asüba nung ajemdaker, iba sentong ya 10 September to 19 October tashi anepdang züngia 5 baji ata nungi iba ya 6 baji, 6 baji minute 10 tashi iba sentong ya akatsü anepdang shia. 10 September nungi 19 October tashi. Fellowship tenlaki nung sentepa sarasadem agitsü. Nai, tatishitsü nai anogo lir ponglaji arua metentetaka aser shilem agitetaka, nai akokba anogotem nung arua agi iba sentong nung ya 40 days, 40 minutes aji züngia sarasademba 5 baji ata nungi 6 baji minute 10 tashi oar iba sentong ya fellowship ajak nung akatsü. Anungji ajaki iba nung ya shilem agitsü asoshi aji kanga dang mepishia arogoi maneni lemsateper. Arogo calendar nung aliba ama 22nd to 27 September 2025 Bible study aser baptism sentong lir. Anungji tzüsentsübur, baptism agitsübur lira, PAB fellowship sanaker den tongteprateptsü mepishir. 10 September 2025, Wednesday anogo, Arogo Youth Ministry ajanga ayonga Mat and Taba 10buba agitsü renemdagi. Iba sentong ya Youth Ministry ajanga 2017 nung tenzük kümshia tajungba inyakteta arur, koba ajanga lanurtem pei akokba mapa meranga inyaktsü aser sen terenlok pushitettsü jangradaktsür. Lanurtemi shilem tajung agiba asoshi kanga pelar aser yamaji lanurtemi meranga inyaktsü jangraba nung takok angutsü asoshi arogoburi sarasadem nung nungitsü. Aser iba den külemi iba anogo ya asenok ya parnok Sobrem agi nung iba ya inyaker asenok ya oa agi, takokertemi oa agi, nai kechi akoker iba jagi alia, aji shilem agitsü asoshi arogobur ajak dang lanur den nungitsü asoshi ibaji ya mepishia metetdaktsür. Arogo nung ter shilem agütsür aika lir aser tenüng list ita shia adoker. Saka metok meperi aibensa iba asoshi ajurur. Anungji September ita nungi SMS ajanga tenla agütsür nem arogoi osang agütsütsü tang ya aji merangdagi aser renemdagi. Tershilem envelope nung phone number zülutsü tesem agüja aliba nungji pei phone number inoktsü mepishir, phone number inoktsürji arogoi anepalua nai agütsüba amount ji ne den SMS ajanga agizükba osang yoktsü. Anungji ajaki pei phone number zülua agütsütsü mepishir. Iba ya asenok osang tesang petpeta tongteprateptsü atema iba ya arogoi dang inyakdagi anungji phone number ji mamadoki ajaki asenoki iba slot nung ta asenoki phone number zülutsübaji mamadoki inoktsü asoshi ano maneni dang ibaji nenshia metetdaktsür. Tanü asenok arogo nung funeral ka lir Semeten Fellowship nung, aser jabaso yimner Jamir, Molungyimsen nunger, aser funeral ji Asambaji nungi lir, aser iba funeral ya Mr. Moalong Waling, Associate Pastor in Charge, Yensem Fellowship, pai agitsü. Asenoki iba funeral asoshia aser tasür kibong asoshia maneni sarasadem nung bilemteti. Tang September ita, birthday amunger atema sarasademtsü, yangi asen sanüker Reverend Wati Kichu nem mapang agütsür. Sarasadem asüdang, Laishiba ka azüngtsü, September ita, ita tajung ka ta ya. Tan ita nung asortem, adianutem koinaka tekülem kidang ya arua lir, aser pei kidang tesem balala nungi reprangdagi, sarasadem agitsü asoshi, pei menden nungi nokdaktsü ni mepishir. Tan ita September ita nung asortem, pei menden nung ken nokdaka tatsü mepishir. Ni Tsüngrem o ka azünger. Kibuba nem tenüngsang agüjang, kechiaser ni teyari asoshi ayimtemba pa yanga shiogo. Kibuba kü tashi aser kü jung, ni pa dak amanger aser teyari angur. Kü mulungjang tepela agi sünga lir, aser ni pa dang tenüngsang ken atentsü. Kibubaji par nübur tashi lir, pai mezüja shimtetba pur asoshi tekümtet mitsa. Ne nüburtem kümzükang aser ne senmang moajang. Parnok sanüker na süang, aser teti asoshi parnok anepaluang. Tsüngrem o ajanga moajang. Sarasademer. Temeshi, temeshi, O temeshi, ozü Tsüngrem, ozü kümtetdakba, ozü temoatsür. Na Tsüngrem temadak Tsüngrem, kibur temadak kibur, tashi ajak ne ket nung lir. Tanabi agi ne chirtem külemi longjemer na külemdang, maneni Kibuba Tsüngrem, meimchir shia na mesükba nung yangluba, ne sentong ka nung iba alima yok. Tanü idaki ne tenzükertem koi naka ajemalua pei menden nung noktaka lir. Yamaji tesem balala nung, ne tenüng nung ajemalua ne temoatsü agitsü mena lir. Kibuba Tsüngremi moajang. Tan ita September ita nung asortem adianutem koi naka lir. Jenjang balala nung, tia balala nung, nai agütsüba sempet taküm ajanga, Kibuba Tsüngrem nai lenaniogo moatsüogo Oba ne tenüng asanger. Tesüiba takümtem nung nai lenani arogo moaja arogo Oba ne tenüng asanger. Parnok sempet parnok taküm nai moatsüogo Oba ne tenüng asanger. Maneni Kibuba Tsüngrem, tan ita nungi tenzüker ano arishi anogo tasen ka tenzükdang, temoatsü taküm kaka sütettsü Kibubai moajang. Arishi anogo moajang, anema aliba moajang, pei wadang nung takok ngudakjang. Anogo shia alishi nung tain akümdang, tanela nung asen den shia, tanela nung temoatsü ka litettsü Kibubai moajang ni ta sarasademer. Kibuba Tsüngrem yamaji, ne sentong nung, Kibuba ne tenzüker nisung shia nai iba lima yok nung, ne sentong atalokteta, alima nung jangra tema temoatsü taküm kükasür, kotak lima ajangzüktepa taküm kükasütettsü Kibubai moajang ni ta, tanü ta asortem adianutem ajak asoshi temoatsü taochi mesha sarasademer, Oba nai kodem longer yamaji dangsa. Amen. Tsüngremi moajang, amentsü. Shibai tematiba jenokdak alir, pai ajak takoksang akhümpok nung alitsü. Kibuba indang ni ashitsü, pa kü jenokdak aser kü mitsa, kü Tsüngrem shiba dak ni amanger. Ajak dang anepdang tajung salem abener. Anogo 60 tashi, alimaba wadang balala nung inyaker tanü iba temeshi amungnü, Khrista nung temeim sanükertemi anir amangba purtem, koinaka ana aser talang nungi asen Tsüngrem külemtsü iba temeshi tenla kidangi aita lir. Aser online media ajanga koinaka iba tekülem tendaki, nenok ajak Yisu temeim salem lemsateper. Aser Dimapur Ao Baptist Arogoi ajak pela agizükba metetdaktsür. Ano yangi tanü ainlen jajar kar danga tensema lira nenok ajak pela agizüker. Tekülem aser tetushi aniri tanela nung jangartema telok ani nung kanga dang pelar, ano maneni telok ya shilem agia ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agüja, ken ka tentsü, ken züngdangba 5, hymn number 5. Pai Meimer. Tanep asenok den pianist Mr. Maongmen lir, lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. agütsü. Tanü iba sentong nung temoatsü meshia sarasademtsü asoshi, Mr. Imkong Sashi, Youth Advisor cum Treasurer, Sempettem Fellowship, pa dang sabangi arur sarasademtsü asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Temeshi ozü tianglur taküm Tsüngrem, ne temeim aser ne taochi tulu asoshi tamasa onoki ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Kibuba, tanep yagi ne chirtem tulu tila kuinaka aita mokrema mena lir. Onok ajak na nungi temoatsü tulu ngura aotsü Kibuba nai semdangangma. Tianglur taküm Tsüngrem, atianutem ainaka nai anema yutsü. Temoatsü balala agi semdang saka ne temeshi kidang arutsü. Ama doker pei jangraba lenmang nung jajadaki. O Kibuba taküm Tsüngrem, parnoka tarutsü nungbo, ne temeshi kidang arua na külemtettsü, nai parnok den jembiangma. Tianglur taküm Tsüngrem, amangba purtem ainaka, ne temeshi kidang aruner saka, pei temang nung timtem tushi agi tonger, shirangipten nung mejanga lir. Adianutem ainaka taneptsü bushia hospital balala nung oa kilir. Kibuba taküm Tsüngrem, nai parnok ajak dangi ne taochi yoka, Kibuba taneptsü agüjang ta ne dang sarasademer. Tianglur taküm Tsüngrem, alima nung ne takamangba pur ainaka ne temeshi kidangi oner saka, rishikangshi timtem jenti agi moteti temulung shiranga lir. O Kibuba taküm Tsüngrem, parnoka onok amai na sadem sadema külemtettsü, parnok nema lenmang lapokjang ta ne dang sarasademer. Tianglur taküm Tsüngrem, tanü yagi iba sentong nung kuinakati shilem agitsüba lir, shilem agir ajak Kibuba nai semdangang. Talisa, ne tenzüker shiba ajanga, ne taküm o angana agütsütsür nema bena arua lir. Nai pa taküm temaba nung ajungketa amshiba ajanga, onok tesenteper ajak na nungi temoatsü tulu ngura aotsü Kibuba nai semdangangma. Tang nungi tenzüka iba tekülem ne ka nung bendanga agüja, na nungi leniba teyari temoatsü meshia sarasademer. Saka ajak nung nai temulunger yamaji sa. Amen. Tanü asenok den ken ka ajanga Tsüngrem tenüngsangtsü asoshi tanur telok ka asüngdanga lir, par group tenüng ya Major 4, aser parnok song tesü, Yimsüng Fellowship nung lir, tang mapang agütsür. I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just wanna speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Tsüngremi moajang. Tsüngremi moatsüba sempet ajanga telok ayongzük nung, Tsüngremi maneni ner pezü moajang. Tang iba mapang nung, Tsüngremi moatsüba nungi tenla bendentsü, iba asoshi, Reverend Kika Jamir, Associate Pastor, pa nem mapang agütsür. Tela kar zünga metetdaktsür. Tepela tela asem lir, aser anajibo sen lir saka kiburi sen tezülu nung magütsü. Anungji tenüngji dang shitsütsü. Tepela tela 35, True Smile Dental Clinic, Doctor Michakala Yimchen. Tepela tela Mister A. Chuba Ao, Duncan. Tepela tela Mister and Missus Libukwabang Aier, Hapnagarjan. Tanü tetelartem ajak Tsüngremi moajangma. Asenok ajak sarasadema temulung jang nung noktakata dang, ni sarasademtsü, külemi noktakata di. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, amang pabur koikati ne temeim angateta, ne dangi tela tajung, tar shilem temoatsü tela, tepela tela, takok tela, clinic dedication tela, kechi sapen arogo, Oba nai tetelartem ajak ne yimli nung ano maneni moajangma. Ajak dak alaka Kibuba Yisu, nai ne chir ka dang aliba, ajaso chir, alima nem tela agütsü nung, ne chir Yisu Khrista tenüng teteshiangtet shinung, nai onok jentira moatsüogo. Tanü Oba, ne tenüng teshidang, onok taküm rangpen nai kümzüka yur. Onok takaba ajakji, ne tenüng teshidang nai moatsüba lir. Hallelujah. Praise the Lord. Ne nüng sentsüwangshitsür. Item telatem yagi Kibuba, ne sentsüwangshi mapa, nungloktsüba mapatem, alima ajaklen inyaktettsü, ne arogo nem nai tashi agüjangma. Tenokdangba kecha makai, ne wadang takok ngua inyaktsü nai yaruyang. Kibuba, ne tela sabang ma nung, itemi ne chirtemi bener adoktsüdang, nai meshitettsür, ne sentsüwangshi asoshi, teti tatem maka, ne tamaren tenüng liang. Yisu tenüng nung, Tebu taosang Tsüngrem sarasademi tamajunga, ne mulung mama dang sang. Amen. Ken ajanga asenoki Kibuba dang tenla sarasadema adentsü. Ne ajak tenla dak lir ma. Ken züngnawa 190. Hymn number 190. Tesünep tajung tamang ulutsü yongya, maneni dang nai sarasadem. Saka süngzük temoatsü nai mungutet, ajak tenla dak mayu tashi. Ne ajak tenla dak nai agüja lir ma, tanela ya züktar ma. Ne temang tanela pa nem toktsü nungdang, temoatsü tesünep ngutet. Pa o ama Kibuba den jajanera, teti tesünep nung linera. Kibubai asen nem kechi agütsüdir, kodanga aji memetettsü. Asen temang tanelaba ya züoker, ajak tenla tamayu tashi. Ne ajak tenla dak na ya kecha lir ma, tanela ya züokar ma. Ne temang tanelaba nem toktsü nung kang, temoatsü tesünep ngoktet. Pa meimi koda asen peladaktsür, shibai ya koda jembi matsü. Pa tsüngdang telongjem tajung lemsateptsü, kodang ajak tenla dak yudir. Ne ajak tenla dak na ya kecha lir ma, tanela ya züokar ma. Ne temang tanelaba nem toktsü nung kang, temoatsü tesünep ngoktet. Tanü asenok den, yangi kidang left side nung, Naruki ama mena aliba tebur junga anguba ya asenok den, tanü Town Fellowship nungi choir tem lir, tang parnoki asenok atema ken ka mapang agütsür. Sentsüola tajung agi Tsüngrem nem tenüngsang agüja. Telok ayongzük nung pela agizüker. Tang Tsüngrem o bener arutsü Reverend Doctor L. Lima Jamir, tang mapang agütsür. Kodang combined service atadir, iba onük ya jembitsü ta ni bilemer, ta pa nung staff ajaki, matatsüyong ano jungi bilemer onük yar nemader. 2024 küm tom nungdo, Tejen Laishiba kaket nungi onük shim, aser joko ita 17 ka ya, meyushia, aiben azünger, homang nung aji dang homanger ya. Ta aji yamai sentep ama nung jembitsür nem, saka hopta na tejaklen, Laishiba züngdang ano tanga topic ka tiang jembitsü jembi nung, aiben dang aji renemer, yasüng tep ta renemer ayu, tanaba renemer ayu, onükji Yisu olutsüla, saka asenokbo asotsüla ta. Johan tapu 3, tukong 30. Pa olutsüla saka nibo asotsüla ta asüba. Iba topic ya punguben trokben tashi lepshar nemer ayu, saka ano tanap onükji jangra matemer. Ta aser anaben oa ajak review asüdang, onük ka Tsüngremi agütsü, ajemalu Johan baptitsüba. Tanü onük, ajemalu Johan baptitsüba. Johan ya pa personal tenüng lir, aser lai nungji pai Yisu marudang yongi, ain kar ka ama yoka asünung, pai Yisu tenüng nung baptitsü, Yisua pai baptitsü, aser pa dang Johan baptitsüba ta ajar. Aser ni tanü ano tenüng tasen ka, ajemalu Johan baptitsüba, adjective ana lir. Ajemaluba, baptitsüba, tiyong nung Johan, ain karji lir. Osang Tajung Johan 3:12 nungi kodang züngdir, Johan nütsüngtemi ashi, nai onok idaki baptitsür, saka Jordan ayong külen Yisui jenti baptitsür. Pa dangi nunga nunga jenti aor ta ashi. Johani ashi, nibo kotak nungi kechi lemzüktsü, iba limitation ji ni agütsütsü. Saka pabo kecha limit mali. Analogy ka bener arur, Yisu ya kimsang, kimlaji arogo. Ni ya kimsang tembar. Kimsangi kimsang tembar o angadang pelar ta ashi. Kimba anogo nung, kimla tembar, kimsang tembar ji tongtibang akümer, onok sanükertemi iba mapa ajayangdang, tembar ya shiba oji züngzüng angar kechiba süra, bridesmaid, aser ano kimsang tembar jagi, kimsang jagi pa tembar dang kechi nükdaktsüner temulung taroktiba dang ashir, kimla yamaji ashir. Anungji kimba mapang nung par tembar ya shiba oji ka dang tongtibang. Johani ashi, ni kimsang tembar, kimsangi kü o angadang ni pelar. Aser Yisuji olutsüla, saka ni asotsüla. Ordination paper ka azüngdang, iba ya quote ser ordain bener aru, pa olutsüla, saka ni ilatsüla ta zülur liasü. Ilaba ya size koti ka ta asübaji lir, asoba ya jemaluba lir. Layomi Bri Mongsen-o asotsüla ta inokbaji kanga classic, meaning tarok aliba ajanga Mongsen-oji bener. Anungji quotation asotsüla ta asüba ya tajungba ta jembitepa liasü. Mati tapu 11 jagi arudi tanep azüngtsü shimba. Mati tapu 11 tukong 2 nungi. Tang Johan tepok ta alidang Khrista inyakba mapatem indang pai angazüka, pai pei nütsüngtem dang o shioka Yisu dang asüngdang, tarutsü alibaji na asü, mesüra onoki tangar ka asoshi atatsü? Yisui parnok dang langzü, oang, aser nenoki kechi angashir aser angur Johan dang shiang. Ya, Johan dang shiang, ta Yisui ashi. Nükpurtemi angur, tsüngtsükertemi jajateter, sütsür aketertem meshitettsür aser tenarong tajaktemi angashir. Tasürtem shia arudaktsür aser sensakertem dang osang tajung sangoktsür, aser shiba kü dak temetsüdaktsü kecha mali paji koda tepelatsü. Tanüngba 7 nungi 19 ta shiji kidang züngang, aji züngra nenoki tanü onük angatettsü. Johan tapu 3 nung ni temalen azüngba to Johan jail-i maodang jembiba. Aser tang azüngba ya jail nungi jembiba o lir. Kechiba Johan jail-i aotsüsa aküm? Mati tapu 3 ya kodang züngdir, pa ya Yisu maru na yongi ainkar asütsü asoshi Tsüngremi ano jungir nemtsüba. Pa shirur tezüng abener arem süngo chia mochitsü, ninang mochitsü agizüka chia arem nung timtema senzüba, manglunga amai, tera dang nembanger ta iba shi liasü. Aikati bilem, society nungi pei sasa exile, pila aor külen, soshi junga masem, arem jungtsü chia aliba ya lokti liba shirur masü. Pa ya temenen tanela agi amshir, ta ka jembi liasü. Yohani mejaten, arem nung sayutsüngi lisem lima nung, nübur nunga nunga aru. Kong ainkar ola lir, AC asenok tenla agi ama, tenla ki tajung nung kar nung mener marur. Saka ainkar ola alidakji, aremsang, moabusang, tsüngsarusüsang, nüngdakba nüburtemi arem tashiji aor. Yohani sayutsüngi tsü tenla agi maka, comfort zone nung masü, saka Tsüngremer taküm o tali jungkai adoktsü asoshi, lisem lima arem nungba kija ayimdena Tsüngrem o jembidang nüburtemi iba madoktsü, ajaki iba o angatsü pa reprangi aru. Aji Yohan indang background. Yohan kechiba jail-i ao, taoba deobar, August 32 idaki jembiogo. Herod Antipas, shiba Herod the Great tulusang Herod chubar ji lir. Pa kinungtsü Herod Antipas yagi pala, kechiba süra pa niece Herodias agitsü asoshi, kinungtsü pala adoktsü, aser iba ya pa tianu ta shia lir, Herod Philips, iba ya Herod Antipas atianu lir. Aser pa kinungtsü Herodias shia agi. Herodias aser Herod Philip tenajir Salome liasü. Aser iba mapang nung, tenabo temeim nung tsüka adoker asünung ka pala adok, ka toktsür külen tena li. Aser ibaji Yohani yimjak nung sobalibai memelar. Atianu ka kinungtsü agitsübaji memelar ta meima masü yimjak nung otia aibendang ashi. Sobaliba kiba lembu nung aibelen Herodias ajanga Herod Antipas kinunger aika raksatsü tesülen orer nungji arudi. Aser yamaji shiaka tena kibong aküm. Kibong kümer Herod ta asüba noko per tiamong, shibai ni temulung aka sodakja taroktiba agi peladaktsüdir, pai kechi akiner ni kü yimlia, kü menden dak alaka agütsü ta nangzük. Herodiasi jala Salome jungar nemtsü, kanga dang anaka anaka tsüngsangtet, iba mapang chuba mulung, ajak atsür arua araksüdaktsü chuba ya shi. Tenü nai kechi akiner ni agütsütsü. Benjong temer kinang yao, oja, chuba ya ta shira koda, tetsübu pre-plan. Ashi ibaji Johan tepsettsü asoshi. Ashi, Johan baptitsüba tekolak rangzüker aosoa nung benarua yimjak nung koa ta meshiang ta asü. Ashi yamaji Salome meshi, Herod chuba ya shi, iba takalaka ni na asoshi inyaktsü aika lir aser ni inyaktsü. Ya takalaka, kü menden takalaka, na nüngdak alitsü to aji nai meshiang ta asü. Kechiba süra Herodi Johanji Tsüngrem tenzüker nisung tajung ta meteta lir. Saka tetsü jungjunga achiyoktsü asünung ni kecha menüngdaka Johan baptitsüba tekolakji dang nüngdakar ta asü. Temulung shirang süda, chubai nangzüka tonung aji Johan baptitsübaji tekolakji tangzüker agütsü. Chubai tera kata memulung saka ji agütsü. Aser aji masüdang, jail nung lia tangzükba oya. Jail nung aliba mapang nung, Johan ya, Johan kaket asem nung ashiba ama do, Johan nütsüng ya balaka, Yisu nütsüng balaka. Johan nütsüng yabo Yisu marong na yongi liasü. Kanga genuine, ana ya rivalry masü. Saka genuine followers. Aser iba mapang nung nütsüngtemi doubt asür. Na ya baptisür, na senior, saka ayongkülen Yisui baptidang nisung timba or maturity, popularity gain asür, saka asenok ishimba akümer, ta asüba mapang nung Yohani tila aküm. Ni pa olutsüla, saka ni asotsüla. Nibo kimla kimsanga masü, kimsang tembar, aika rongnung ni ka lir. Asüba jagi ni temulung aser ta, nütsüngi pa temaba jagi captain sür, owner ya, ajaki pa leadership akiner, asüba mapang nung temulung mirudaktsü, ni kimsang tembar rongnung ka dang aja. Ta pai oda tatidang tulu, nütsüngi akiner sünung arudang, pai iba nungji saka masü. Kasa ya, tebok ta aliba mapang nung, asenoki idaki asemsang atettsü akok. Yisui Johan Baptistba ya shi, süngdongzüng nungji pu atataka kar, mangartembo lenzüker mimong nung arungtsü, per idakji yua kar, tsüksa tashi septoktsü, mimong nung arungtsü ta shia lir. Saka iba context nung, impending persecution, pa asütsü ta 100% Yohani meteta lir. Kechiba süra chuba kinungtsü anema busür asünung, anogo mapang dang memeteta shi asütsü meteta lir. Iba mapang nung, joko arudang, yimli ajak atsüngdoker Yihuda nunger chuba asütsüba. Ibaji pai arms and ammunition bener chuba tesashika political leader ka ama arutsü ta paibo mabilem saka nütsüng jagi bilemer ya. Asüba mapang nungji Yohanji sadoktsüba. Yohanji sür külembo nütsüngji aji tsünetemi jiadoktsü ta pai yimdang yarur. Iba mapang nung Yohani ashi, nütsüngtem dang, Yisu dangi or na, Tarutsü aliba Messiah ji na asü, mesüra tangar ka asoshi atatsü ta, or asüngdang ta, jail nungi Johan nütsüngji yok. Shiyokba amaji, nütsüng jagi Johan tebu kodak lir, tarutsü aliba Messiah ji na asü, mesüra tangar ka asoshi onoki atatsü ta, yamaji shiyoka ta shi. Yisu ya shi, Johan dang or yamai shiang. Pai nükbur lapoktsür, narong jaker lapokdaktsür, jajadaktsür, sütsür aker anepdaktsür, tasürtem shirraktsür, onok tenük kuli, onok kianga shi ta or shiang ta ashi. Kechiba Yohani tanabuba kuliji first hand experience. Tamanger ka jagi Yisu inyakbaji taküm nung ajangshitsüla, angashitsüla, angutsüla. Original akümtsüba. Primary source. Yisui kü den jembi, kü taküm nung mapa inyak, ni angu, angashi. Ya meimchir masü. Tsüngrem mapa ya atangji jila taküm Tsüngrem ma. Tabaji nütsüng jagi züngzünga jungjunga metetdaktsü asoshi Yohani Yisu dangi yok. Nütsüng mulutettsü asoshi pa sür külen arogo mapa tuluba, mishi mapa tuluba jangra aotsü asoshi special coaching, grand master ba dangi, ni ya masü, Yisu aoa he, ta Yisu inyakba parnok tenük agi ngudaktsütsü asoshi achiyokba lir. Presupposition dang, tasembuba kuliji timla ajak samer, pa asütsü ta metetba, meteter alidanga, give up masü. Mission mapaji na ya, soul winning mapaji ya. Iba tashi nungji, Yohanji tejangja, Yisu Khristaji Tsüngrem shira, kümtetdakba Yisu Khrista ta reaffirm asüba. Pa iba asütsüba, tetsübuji pa daki mai. Saka asütsü mapang tashi, mission mapa inyakba asenoki angutsü. Nütsüng to pila aor külen, Yisui pa disciples aser public dangji ashi, nenok aremjai kechi süa, tsütok mopung aipshiba jirbrangi aoa na, sugar cane mesüka liba la narutem na, sugar cane masü, tetongja masü, talangba, aji ayong koma na sa lir. Mopung onshidang lole, atole ta, aipshiba jirbrangi aoa sü. Mesüra bangla sü tanük, süpur aliba yaji aoa sü. Masü, nenok ainkar ka arbrangi pa o angai ao ta ashi. Political leader ka ama masüji, Yohan temulungjang nung tera ta aliba agi Yisu dang yok masü. Ibaji asünungbo Yohan ya artsütsüba ya. Anungji Yohan confuse asüba yok masü ako. Nütsüngtemi first hand experience. Taküm nung Yisu sülen anidaker amanger ya kecha taküm shia jagi ajangshidaktsütsü mechi nung Yisu dangi tari yok. Pastortemi, idaki tenzükertemi, nütsüng shiaji Yisu denji tejako tejak na jembidaktsüner ya. Second hand, third hand information masü. Nai nenaji tejako tejak na jidaba mapang shia jembidaktsüner. Tsüngrem tenzüker nükjidongji aji. Jatener ashiba masü, jatener ashitsü oang Yisu denji jembiang. No, nenok aruba ya Yisu jiwar ajurang ta asütsüba, tanü asenok jateba lir. Sü tanük sübur majuru südi, oda shiruru teküp tezüng agi mir, süshi junga maki, chiyungtsü maji, nemza liba, iba dangji keo, arung ta shi azü oang ta shi, arung ta mashi, oang ta shi ngai mashi. Saka Yohani arem nung inyakba jembiba to agi alima nokshir. Pei sasa mulungteter, Tsüngrem ainkarji bushitsü ao. Ashi, Yisui, tarutsü nung Elijah-i arutsü ta asüba tuna, tanü putu nung Johan baptitsüba, Malakai kaket nung zülua aliba to Johan taküm nung ataloker ta pai ashi. Aser tetsü yasuba rongnung tanü tashi nung Johan baptitsüba dang nungi tuluba shinga mali ta Johani aji metentsü. Shiba dak angashitsü tenarong atenba yangang, saka kechi den iba putu ni metemdangtsü, idaki comparison, analogy ka bener arua lir, ibai shishidak mena aliba tanurtem mesük. Shiri pei metemertem dang ajar aser ashir, onoki nenok dang jemji apudi, instrument la ya kongki balala tema südi, saka nenoki metsüngsang. Onoki nenok dang, onoki mangayim saka nenoki tuku nung matsüng. Benjong alidanga mepelar, mangyimdaka mejashir. Aji sür külen, ano Yisui 19 nung ashiba, kechiaser Johan chiyonga aser jema maru. No, Johan ya na, nomads amai, asen tsürabura shidua, sünguli ochia, aremshir tepseta, ninang mojitsü, agizüka chia jema maru. Johani chia jema maru. Parnoki ashir, pa dak temenen tanela lir. Johanji temenen tanela lir ta ashi. Ano 19 nungji tesemangtsü ka lir. Nisung chir, chiyonga, aser jema aru, saka parnoki ashir, ajiang. Iba ibo chitiyongtir aser ya jemer nisung ka. Alimelen sarur temenenpur temba ka lir, tembar ka. Aser shisatsüji la chirtem agi menendaktsür. Johanji temenen tanela ni shira ta, Yisuji chitiyongtir, temenenpur den chia jemerji, aji temenenpur tembar ta shi, chiyongba ya na friendship, meal na meal, aksi aor, akang chungshir chungshiteper, aka chir südi belener, friendship anglur aoa ya, ak to tepsür aji zang to na, chuba na tanü nungi ta, metbuba dang to aka chir yimteni, ak to tepsür yimtena chir, iba to yimjung yanglur ya. Tangari chiang chiang ta südang, tila ka dang aji dang aodo. Tenüng agi dang marokji tebang mechi nungji na, agizüka tai nokbaji na friendship. Kiss agir jashi nung yimkabo mejungna pakzüka aor ya. Kiss bo atemnaji, maji tembar masü ko. Saka tila ka agita nemdangba jagi friendship. Yisui, iba ya. Kiba lembu nunga ibelemba ka shidi. Kimer kimsang dang shiogo. Herodias ya, Herod Antipas niece lir. Ta asünung, ano Herod Philip ya pa brother adianu lir. Ana ya paladaktsü naji. Palar külen, joko niece to agi. Asübaji, sobaliba kiba lembu nunga ibelemba ola adok. Herod ya, Johan ya, ajemalu, Johan baptitsüba tenüng agütsü, Tsüngrem tsüngdangji tila tiba küma ajemalu tiba, saka meimchir tsüngdangji tesashi. Chuba, akümtsüba liba, ne naibo malitsüba do, ne no kinungtsü nai kir na, o tajung agi masü, yimjak nung na, hey, Herod chuba, Yihuda nunger soba libai, adianu kinungtsü agitsü memelar, yimten soba liba memelar, tamangbai memelar ta yimjak nung. Saka ya ajemalu wa sü masü. Yisu tsüngdang ajemalu, tila tiba aküm, tai nungbo mulu süngzü. Johan ya, aserba ajemaluba jagi jeliao. Stubborn na, compromise masür. Tai aja, sobaliba memelar aja. Pa iba mechi jeliao, aser tokolak adang. Saka compromise masüdang Johan asü, iba jagi jembir. Pai yaji magizüktsü asünungbo idaki zülua mali ya. Tanü ya pai nang mejembila. Pai compromise masüba ajanga, Tsüngrem dali sentsüwangshidaktsür. Ano kechi asü, tenur Philip-er kibong raksatsü, iba sülenji, ano pa nephew ka, Gallico Roman Empire aliba mapang nung, province ka nung chuba pa ya agütsü. Saka ibaji merema over ambitious ta sü lir ya. Kinungtsü jagi tali tabong kinungpo merna sadaktsünüba agi aji masü extension. Iba imlija pa ya agitsü, aji Caligula emperor dang jagi wor complain jao. Iba imlija ka meyong, ka nephew nung iba imli magütsü ta sü ya. Saka aji pa nephew ya Agrippa, Herod ta Agrippa. Agrippa ji wor Roman emperor ji convince asü, aser pa ya sedition charge nung imlaki sütsü. Herod Antipas yagi Roman yimli anokshitsüsa, nübur mulung ajungmesüa, yimtenji aji anema busura ta asüba nung aji imlaki sütsür külen, paji call li Agrippa mapa, chuba küma toker. Anungji joko tebu tangbuji call jagi political exilement yok, aser kinungtsü ami nao ta shia lir ya, kodar maotsü. Tetsür tamajung ka agi shiba agi, tebur tamajung ka aliba agi matrimonial relationship kinungra ajak timtapdaktsüba. Memulung ya li, pa chuba kidang linü, ar chuba kinungtsü kümer, chuba ara tianu, ajak to pai raksatsü. Kibong kümer mulung tepsüba mulung to timdang akoden na. Saka mangyangteper ya. Tebur sang ya, tetsüler tenla, tetsürla ya, memulunger kodo na, sadi meriba clash ya toker ya. Tanü onük tenji o mapet saka ya kodang jemizü, otsü nungji keta lirji bener ya. Temeim adianutem, onük nungji ashir, ajemalu Johan baptitsüba. Pabo tetsü tebu natibo Johan jatsü, tenüng ana angur ya. Baptitsüba ja pa. Aser ni study asünung, pabo olutsüla ni, paji Yisu ashir, Yisu olutsüla ni asütsüla. Sürabangla ya, pa ministry ajak ya meyokteper, Yisu tsüngdangbo tila tiba akümer, aser pa ya Yisu marudangi senior leadership nungji, na asütsü ni masü ja, masü taji nütsüng discourage amashir, mapar jagi, ni ya pa dang nungi tamarudang ashi, kü sülen tuluba lir ja, ni tzü nung baptitsür, Bible Tanela Temeshi nung baptitsütsü, ni masü ja. Temulung mirudaktsüdang pai turn down asü di ya. Saka kena corruption anemaji, tamajung anemaji chuba tsüngdang or, ajak lia masü ta asübaji ya. Ajemalur yamaji sa ya jembir. Chuba challenge asüba ya. Prophet ka asütsüba criteria ji kodang sarasadema laishiba nung bushijir na. Ainkar ka asütsübaji, Tsüngrem nungi message osang tejangja litsüla. Tsüngrem nungi osang tejangja litsüla, pongmang mangdang kisüng masü. Number one. Tanabuba nung, Tsüngremer shisa God's wisdom ba jagi, pa tekolak shisaji sünga litsüla. Tasembuba nung confidence level. Tsüngremi agütsüba message jagi, tatsübo tarendak kecha mali sünga kümdaktsütsüla. Pezübuba nung, Tsüngremi agütsüba message baji, nübur nem deliver asütsüba. Agütsütsübaji, pa dak tetsübo tarendak kecha malitsüla. Item criteria ji melirabangla ainkar masüji. Tsüngremi tetsübo aser tatenten tanelaji kodang magütsür. Tsüngrem nungi tejangjang aoba message ji kecha agia remseptsü makok. Ni iba nung ano analogy ka bener aruner. Tesangwa ka lir. Room ka nungji, tila ka nung, aji tsüklong ka nung sangwatsü mobile jagi sangwar ya. Shibang nung ano tali tesangwaba. Saka iba tesangwaji kobi ka aotsü, battery ji rongreptsü, tutsüji rongtemtsü, light ji wadoktsü. Saka kimaya lu nung komar ka sangwa yonga, turudu ana sangwa nungji ana laiji kecha masü kümer ya. Na, room tila ka nungji anaji tesangwa ama bilemer. Aseni asen olua bilem tashi, Yisuji asen rongnungji pa kodanga molur. Yohani na, ni asütsüla, pa olutsüla, Yisu olutsüla, ni tama Yisu olutsüla. Yisu oluba kisüngji jembia aji angatet nung, ni asütsüla ta mebilem yonga na, nang asüa adoker ya. No. Asüa adoker, ajemalua kümer. Asen taküm nung, Yisu olubaji shisanga, asen yangra kodang jembijir, Yisu tali olutsü, asen memeteti, asenji ajemalur rongnung züngoktsü. Saka aseni kodang olua bilemdir, aseni temetetba, tashiba, aser nia tangateter ka ta kodang bilemdir, iba lokti, iba jaka nungji, Yisuji tila dang akümtsü aser makai aküma adoktsü ya. Asen oluba kanga shisanga jembidang Yisu idakji malir. Anungji Yohan ama, iba ya Yohan ya Yisu nütsüngba to masü kono. Yisu nütsüng to masü. Anungji asenok Yohan amaji Yisu oludaktsüdi asen taküm nung, asen nükim nung, aser asen asüa kümdi, aser iba jagi, aser ano idaki, kanga dang tongtibang kaji, first hand information. Yohan tangatetbaji, pa nütsüng ajak jagi Yisuji angutsüla. Yisui jembibaji angashitsüla, pai inyakbaji angutsüla. First hand information. Yisu nungi angashidaktsüner, tanü idaki koika sendaba lir. Pastorbai jembiba, sayutsüngiri jembiba YouTube nungji masü, saka na Yisu la angashia lir mali. Na Yisu la angashia melira, Yisu inyakbaji mungui lira, amangbaji amajok. Anungji, Yohani, pa tebok zünga lidang nütsüngtem, Yisu dangi wor asüngdangbaji, Yisu dang wor asüngdangang, ya arogo ya asü, pastorba ya asü, missionary sayutsüngir tongtibangba asü, na ya tongtibangba, onok ya shiba amanger ta Yisu dang wor asüngdangtsü asoshi, iba oji ni ayongzüker, Tsüngremi moajang. Tsüngrem o tulu asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tatemsa, telok ajaki shilem agia, Osang Tajung ken kaket nungi, ken züngdangba 144, hymn number 144, Pa Longma nung. Telok ajaki noktaker, Tsüngrem nem tenüngsang agüjatadi. Tanü sentong ajak temoatsü nung agiba atema Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tanü ano koba Tsüngrem o tulu ajanga asenok ayongzükogo. Tsüngrem oji angar tenla kidang dang yutsütsü masü saka asenok pei kidang, pei kibong, pei taküm nunga iba o agi asenok lenanidakjang ta asenoki külemi dang sarasademdi aser tatem nung iba sarasadem amen asütsü atema asen o jembir dang asen angatar. Külemi dang sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, tanela nung temoatsü ngur onok kidangi odi, tanaben ne tekülem dagi arua na makülem tashi, amangba pur shinga nung ya Kibubai tangula takin. Tanela jangzüker kodak liadongtsü Kibubai onok moajang. Ne tatemba tena onok kidangi odakjang ma noda, tenüngsang agütsür saka oba nai koma mulunga lir yamaji nüngsang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu